Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Israel le Iran kidouna chungchang ho update hin bol kit u hitin. Iran le Israel kidouna hi tu le tu a hi alang alang a hi khat in jong operation anei, khat lang in jong operation anei ahin. Operation chu itobang bang operation anei u ham ti ho jong chu ihin seisoh kei u ahitan. Hijeh a chu tu le tu a hi alang alang a hi operation anei uva, alang alang a hi kidouna um jing a, aban ban a hi chelha jing nalai ahin. Hiche na chunga hi, hiche gam teni kidouna gal hi hung sang deu deu jing ahitan. Tua jong hi ivet na hile, US le UK, United Kingdom ihet diuvin British ho iti jiu ho khu ahiuvin. Amahon jong hita chu Israel kithopina ahi, amaho asepai tah pang hih jongle, hita chu galmanchah ahihen, ipi hijongle kithopi dinga hi kapan diu ahitai ti chan gei ho jong hi news a kona hi mu ahi ti hi iga het thei diuvin hin sei u hitin. Chule iti a kithopi diu ham, ahilouleh Israel umna mun chom hi a, khat umna mun chom hi a, iti a kithopi got ham ti ho jong hi neocha ihet theina diuvin hin sei u hitin. Chule inam sung uva hi SOO ho camp hi Government of India in hindoh ding ti tohgon anei ti ho jong hi imu soh kei u ahin, Kuki haosa hon jong hita chu nasatah a demna abol uva, press release abolna ho jong chu imu diu ahin. Hichea jong hi eimi hon ibol khel jiu ahilouva ahile, min thil khat abol ahile, effective tile hen, inatohna ahi ding banga tohna ding pa hi ibol jilou pau hi pohnat aumin, hiche chungchang jong neocha hin sei u hitin. Tu jingkah thilsoh ho jong chu imu diu ahin, Meitei ho le eimi ho lou kai jeh a kile, kina a, songa kisep toh a, gophel a kikap toh a, Meitei ho ana kap kha e ti ho loi jong chu social media a chu hung thang ahin. Hiche social media chungchang ho jong hi ihin sei diu hintin, aban bana update ihin bol diu ahi. Amasapen in tua hi Israel le Iran kidouna chungchang ga ve leu hen, Israel in jong hiche Iran khopi hi target kibol ahitan tua hi. Aban le Iran in jong hita chu Israel khopi target abol a, janlhah a jong chu nasatah a bomb 200 val lang hi ahin kaplut uvin ahile, hichea chu ijat ham khat chu Israel Iron Dome hon ana kaplha jongle, akhen khat hi ahung chulha in, in building ijat ham khat asuse in, hichea hi mi 10 athi in, mi 70 lang akitongkha e ti ho jong hi mu ahin. Israel gam hi amaho akiven them jeh uva hi mi lhom chacha thi ji ahiuve. Ahinla, eiho gam sunga hiche tobang hung lhung hen lang hile vang chu mi asang tel a kithi ding ahi. Amaho hin itiham khat na gam sunga siren ahung gin a, siren ti chu gal hung boi ding ahi, ahilouleh bomb hung khe ding ahi ti ahi, sound khat hi ahung gin ahile, hiche teng chule amahon kiselna ding anei soh kei u ahin, bunker anei soh kei u. Hichea chu alheilut soh kei uva ahile, a in u hi ijat na kikap se jongle, mihem hi atohkhah behseh lou ahin, ajeh chu aheng akom jouse a hi amelma dimset ahi jeh a hi amahon kigotna phatah anei sau ahin, hijeh a chu mi lhom thi ji ahin, ahinla a in asuhset ho hi ga ve leu hen, eiho langa hi building 50 tobang isah jongle asang val tai kiti ahin, amaho langa chu aja tel a hi building um ahin, hiche ho jong chu asuhset teng ule nasa mama ji ahin, hiche ho hi infrastructure ti ding ham ahilouleh anei agou asuhset ho hi tu chunga jong hi nasa mama ahitai ti hi ga het thei diuva ihin sei u ahin, janlhah chan geiya chu Iran ho jong hin nasatah Israel khopi hi strike abol u ahin, ahinla Israel hin strike abol teng le hin military base ahilouva ahile, tua sepai hon manchah akoina ho bou hi target abol jiu ahin, Iran in vang target ahin bol a, strike ahin bol teng le, Israel gam sunga achuh popo a, amipi athi popo le kipah jeng dan a hi attack abol uve ti hi mu ahin, tu le tu a jong hi nasatah a hiche chungchang ho hi update um jing a, alang alang a hi target kibol to jing nalai u ahin, tua hi Israel in warning ape in Israel Prime Minister pa hin Iran ho hi tepna anei in, na leader u kikhel uvin. Na leader u khel uvin, na regime u khel uvin, ti chu, na government khel uvin. Na government ho hin nangho ding gelna ana tong ahi pouvin. Thingnoi ho toh pangkhom a, thingnoi ho tosotna jal a hi, hiche tobang gal abol u ahin, hiche hi kihung bol tahtah le mipi ho jong na genthei diu ahin, hijeh a chu na leader, na government u khel uvin. Hiche na khel uva ahile Israel in attack kibol hi kinga ding ahi, ti a jong hi thuseina ho jong hi aum e ti ho jong hi journalist ho a kona hi ajat jat tampi hi kimu jing ahin, hiche na chunga jong hi Trump i het diu ahin, Trump hi i sei u le i ma jiuvin, US President dinga vang chu lhinglou ahi. Ajeh chu US kiti hi vannoi leiset na gam jousen powerful pen, super power a, chule military langa, ti chu galvan langa jong hi i vetna ahile chun amaho asang pen ahiuvin. Ahinla, hiche tobang lamkai khat in tu chunga lamkai ahin poh a, agam sunga boina jat chom chom bol a, gamdang ho chunga tariff abol a, tax alah ding, hiti ding, khati ding ti ngen abol a, selfish tah a vai ahop pa vang hi pil kisa lou ahi. Tu chunga jong hi aman aseina ahi, big warning ape e ti chu Iran ho hi big warning, warning lentah abol in. Hichea hi keiho hung kikum leng un, keihon attack hin bol leng un, Iran hon na thoh jou lou diu ahi, chomlou kah a hiche gal hi kichai pai jing ding ahi ti chan gei a jong hi Iran ho hi gihna abol e ti ahin, hiche lai ho a jong hi ga ve leu chun, if we are attacked in any way ti hi chu. Hichea hi iti ham khat na, US hin direct hihen, indirect hihen, direct le indirect kati na chu. Amahon direct tah a, amaho sepai mangcha, amaho galvan mangcha attack ahin bol le, hiche chu direct ahin, indirect ti chu Israel ho galvan tampi pe ding, ahilou le manchah hoi hoi pe ding, amaho bolsah ding. Hiche chu indirect ahin. Hiche tobanga chu direct hihen, indirect hijongle US in kikumna khat hin nei popo leng un, Iran ho hin kichai diu ahi. Hijeh a chu agangthei lam pen in hiche conflicts ti chu hiche boina hi ngadoh uvin ti a jong hi gihna ahin bol e ti ho jong hi mu ahin, itobanga kithopi ding ham la kihepon na, ahinla agih dan chu hiche tobang chu ahi ti ahin. Alangkhat na hi ga ve leu hen. Tua hi BBC News ahin china, BBC News a akimu dan dungjui a chu UK, United Kingdom hon jong tua hi galkapna vanleng RAF jet fighter ho hi tampi Middle East gam sunga hin thotlut ding ago tauvin, akeh khat tobang hi athotlut nu ahitan, ahinla hiche sanga tamjo hi thotlut be dinga jong hi tohgon anei jing uve ti ho jong hi mu ahin. Mi khenkhat chun iti UK ho hi Middle East a kikum thei ham ahilou le, amahon hoilai a base anei uva hiche tobang tohgon anei thei diu ham ti ahin. Ajeh chu vannoi leiset masang lai a ana kisei le vannoi leiset na hi UK ten ana control na behseh, ana control lou na behseh hi umlou. Vannoi leiset na hi amaho thahatna, amaho hi ana advance mong mong ahiuvin. Hijeh a chu muntina hi control ana bol uva. Ahinla hung kikhin, hung kikhin uva, gamdang hon jong pandan ahin het phat uva hi, agam control na ho hi adalha, adalha u le tua aning langkhat a um ahi bouvin. Ahivanga chu iga het thei diuva Middle East a tu le tu a UK sepai ho um ho iga ve leu chun 4000 val jen hi tu le tu a Middle East gamsung seh seh a hi British sepai ho hi um ahi ti ahin. Akhatna chu Iraq a jong hi um ahiuvin, hiche vai ga ve leu chun, aban le Kuwait a jong aum uvin, hiche Bahrain a jong aum uvin, Qatar a um in, UAE a jong aum in, Oman a jong aum uvin, Jordan jong, Saudi Arabia a jong. Hiche lai mun ho a hi, abon a hi, UK hon base anei u chu, a sepai ho akoi soh kei u chu, ahile, tu chunga aboina hi, hiche Israel ahin, hiche lai Iran ahin, hiche lai kah ahi, ahin. Alangkhat a hi i vet na le akikah a hi amaho hi, tu chung Meitei le Kuki kiboina, front line a ding ho bang jeng chu, hichea hung kigol lha jeng u chu. Hichea hi ahithei ahile, US te hin vanleng tampi ahin sol lut uva ahile, hichea kona Iran ga bolchah ding hi naicha hi bou. Hijeh a chu tu chunga hi US ho le UK ho panlah dan ho hi i vet na ahile, nasatah a hi Israel ahin kithopi uva, Iran hi ahin bolchah diu dan dinmun a jong hi mu ahitai ti ahin, UK ho hi hiche lai mun ho ti talouva jong hi tui chunga jong hi um ahiuvin, tui chung hiche Mediterranean Sea ti hiche lang lah a jong hi um u ahin. Hichea kona hi ahung len le tu chunga chu India gam sunga jong hi khat ahung leng lut ne. Emergency landing ahin bolin thu adoh uva ahile hichea hi athao, alhom phat na chu hiche lai muna hung kingap a dinga hi emergency landing thumna ahin nei ahi ti hi mu ahin, hiche Kerala gam sung ahin, tuni thilsoh ahin. Hichea UK ho vanleng ahin, F-35, tu le tu a US in akisonpi mama vanleng khat ahin. Hiche hi British hon jong anei u ahin. Amaho a hung len ahile athao kichai phat na chu Kerala airport na hi agana ganga emergency a achuhlhah theina dinga hi thumna ahin nei in, India in permission ape in, hita chu India gam sunga jong hi ahung kingap a ahi ti ho chan gei jong hi mu ahin, akhuti ahile chun tu le tu a hi USA ahin, UK ahin, hoitah alert ahita. Iran le Israel kinahna hi, gal hi ahung san ahile chun, amani jong hi nasatah a hung kikum ding dan dinmun a hi mu ahitai ti pa chu i ga het thei diuva in sei u ahin, tu le tu a hi Israel le Iran jong hi nasatah a missile ho a hi attack kibol to, kibol to jing, alanga hi khat in attack abol jou teng le khat in jong abol kit, khat in abol jou teng le khat in jong abol kit ji ahi ti hi i het theina diuva in sei u. Hiche chan chu hin tin, tu hin eiho gamsung ga sei leu hen. Hiche Sadar Hills, Sahilka ti a jong kihe, Sadar Hills Chief Association hon press release ahin bol nau chu ina mu soh kei diu ahin. Hichea Sahilka hon press release ahin bol pau hi, hinge aphai, khat le khat i ga kithuto uva, khat le khat i ki backup to chu ahoi ahoi ahi na. Hichea hi amahon asei u hi ahile, news dang dang a jong chu ina mu soh kei diu ahin, Hills Mojo a jong chu nasatah a ana sei u ahitan. Hichea asei u, Sahilka ten asei u hi ahile, tu chunga Government of India in SoO camp designated ti chu hiche SoO camp kisemna ho, masanga pat a kum ijat ham khat ana toupha na ho, tu chung Meitei toh kiboi jeh a hindoh dinga Ministry of Home Affairs in official tah a thusoh ahin bol pa hi kapom pouve, hiche hi keihon pom thei pouvinge. Itiham khat na ladoh leng un, Meitei hon chance lahna anei diu ahi, ti ahi. Anop louna thu, condemn abolna thu ahin sei u ahin. Hichea hi abona hi ana sim suhsuh leu chun ahet diu ahin, mun dang dang a jong chu hiche tobang a hi news ho ina mu soh kei diu tahsan in, ajeh chu Sahilka in hita chu press release ahin bol ahi jeh a chu mi jousen ina mu diu ahin. Ahinla ken tunia kasei nom pen chu, hichea Sahilka hon hiche asei uvin, khuche asei uvin ti ho chu ahipoi. Tunia ken kaga sei nom khat chu ahile, eiho government toh talk nei chu koi ham, Sahilka ham, ahilouleh CoTU ham, ITLF ham, Kuki Inpi ham, hilou ahi. Tu chunga talk nei chu SoO ho ahi. SoO group ho toh talk anei u ahi. Ahile SoO group ho toh talk anei uva, amahon kiphatsahna ahin nei uva, government MHA masanga chu hinge ati uva ahile, eihon ahipoi iti theina diu lampi ipi um ham? Ajeh chu amaho toh kihou ahiuvin. Amahon kiphatsahna anei uva ahile, eiho itobanga kiphin jong leu hen, aphatna ding ipi um chom ham? Ahilou va ahile tu chunga SoO group le MHA, SoO le MHA akihou uva chu itobang thulhuhna anei ham ti jong hi ana kidong ahin. Ahinla hichea chu SoO group langa representative ma gache ho, MHA toh gakihou hon, Hiche ho mipi hetsah uva. Koimacha hetsah lou ahi. Amahon ana seidoh nauva interview neocha cha ana kimuna a chu ahile. Amahon ana sei u chu ahile. Hiche SoO camp ho jong khindoh uvin ati nau. Ahinla, hiche masanga chu Meitei ho a khindoh masa uvin akiti e, ti hi ana kija ahin. Ahinla, hiche hi MHA in asei in SoO group camp ho chondoh ding hi SoO hon jong nopna akibol e ti hi ana seidoh lou ahi. Hiche tobang hi mipi ilhangsap diu ahin. Mipi ilhangsap diu, mipi hetsah diu, mipi toh hung kihouto uving katin, pha akisapoi, ati uva ahile, nahung kihetsah kit nange tia. Hitia chu kivailhahna anei uva ahile chun, SoO group ho in ahung lhun uva, mipin akideilou dan chu, hiche tobang press release bol leu hen, kilom ahi. Ahinla amaho, MHA le SoO ho kihouto uva, phatsahna ahin nei uva, ahilouleh ahin nel ngam lou uva, hinge ahin ti tah jou uva chu, eiho Sahilka hihen, Kotu hihen, ipi chu hijongle, Inpi ho hijongle. Hiche uva chu, demna ibol uva, press release ibol uva chu, ipi phachom am kati e. Tuni a jong hi, gave leu chun hiche hi adihtah a chu, Sahilka ho bol ding chi hilou chu. Sahilka Sadar Hills gamsunga, asei uva ahile, Sadar Hills gamsunga lamkai chu koi ham, Kotu ho chu. Kotu hon hiche tobang hi aphondoh diu. Hitia hi, MHA toh SoO in kihouna anei uvin, SoO kihouna anei dungjui uva chu, SoO ho hin, SoO ho hin, mipi toh kijahtona kanei uvin, mipi toh consultative kanei uvin, hiche uva chu mipi lungdei bangin, hiche camp chondoh ding ho hi, tu le tu dinmun, gal dinmun a hi, kanom pouve, tia hi, press release abol thei u chu. Hiche chu hilou, amahon kihouto tah a, eihon hiche uva hi press release ibol u hi. Ithil, i movement pau hi, iti chon ham lamkai hon, hoitah a gel leu chun, jachat um e alangkhat a na. Hiche tobanga, MHA le SoO kihou uva, alangkhat a hiche uva press release ga kibol chu, SoO ho chu eiho a hilou ham. Hiche eiho press release bol ho, Meitei ho hihen, ahilouleh, Milong ho hin, bol u le kilom chu, adan chu MHA le SoO kinopna khat chu demna bol u hen lang le kilom chu, tuni a hi, hiche SoO kiti eiho a hi chu. Eiho a, hitia chu amani hung kihouto a, eihon press release ibol kit jong chu, dihlou hi chu me. Hiche hi, i movement pau hi, SoO in MHA masanga imacha kasei ngam pouve, kabol thei pouve tile, hin pedoh tau, people movement chu pan u hite. Gamsung uva government jouse khah u hite. Hiche chu ipat diu chu me. Huti louva tua hi, MHA le SoO kihou uva, Sahilka in adeilouna thu ga kisei kiti chu. Jachat um ji dan, i chon dan u, i movement pau hi, hoitah a kigel ditdetna natoh phat ahitan, tua hi, phengphung phengphung tia, i nop nop ma cha phat hitalou. MHA le SoO group chun, akihou a chu, adihtah a chu SoO ho hin, hoitah a thu sei ngam u hen lang hile. Tua hi Kuki chaten SA kathum u ahin. Hiche nipiuvin, SoO group, SoO camp jouse sumang uvinge ti jongle. Hithei chu la, separate administration imu jou le SoO camp chu ipi doh. Government um ta ding. Hiche uva chu, amahon anop mo le police hiuvinte, anop le commando hinte, anop nop hita tau. Hiche teng le chun SoO group kan talou chu. I nam sunga, i gam sunga, hiche tobang thingnoi ho hi, khatcha jong ipensah kit lou diu ahi. Hiche hi i nam lhahsapna tah khat ahi. Hijeh a chu vaihom hon jong, i nam sung i vaihop teng u le, iti movement nei ding ham, hiche pa hi i vet diu. Press release i bol ding teng u le, tu chunga eihon press release i bol ding pau hi, i nam chondan toh kitoh hinam ahilou le, hiche a rule toh jong kitoh hinam, hiche bol leu hen, ahoi kilom mong ding hinam ti ho pa hi, i vet u ngai ahi. Hiche chu hilouva tua, SoO le MHA hung kihouto a eihon demna i ga bol u ti bang chu, jachat um ahi, hiche ho hi avel in bol da leu hen vang kadeisah in ahi. Aban kit na cha leu hen. Hiche uva hi Foothills Naga Coordination Committee ti. Coordination Committee, hiche iti kum a kiform ham. Ahilouleh hoilai a hung kondoh ham, hiche jong kihelou ahi. Ahinla hiche hi athengtah a kei ginchat dan a chu Meitei ho ahi, abol hi na. Meitei ho ahi. Hijeh a chu ahithei ahile ka nam mite ho, hiche hi muntina thethang ngailou ahi. Hiche fake ahi bouve. Adihlou ahi bouve. Na, hiche adihlou ahin mo bol bol u hi bou chu. Hiche Kuki chate lunglahna dinga ihin bolkhum u hi chu. Hijeh a chu ahithei ahile, hiche ho itahsan lou diu ahi. Hiche ho ahin bol uva, Meitei ho propaganda ihet them u angaiyin. Ajeh chu tua hi meithal kikapto a, khat le khat kijepto a, khat le khat kivohto a, vaihop phat ahi tapon. Lungthima jong gal bol phat ahin. Tu chunga Meitei hon hiche ahin bol lona pen u chu, tu jingkah thilsoh ho jong chu imu chu la. Igam u aduchat u chu. Gal ahung kipatna jong igam u lah theina dinga tohgon anei u chu. Ahile gal ihin nei u le eihon kicheh tah a, eiho gam touphana jouse ihin um u le, amaho gam chu neoval ta chu. Aneoval phatna chu, ibol khel tauve ti hi chu. Ahivanga tuni chan gei angah deh lou piu chu. Igam u hi i atile inch 1 hihen, kilometer 1 hihen, ahilouleh feet 1 hihen, alahdohna ding hi ngaito ding ahi ti hi tohgon anei jing u chu. Hiche tohgon anei jing jeh uva chu tuni thilsoh ho chu imu diu ahin, alim ho chu kahin tahdoh tapon, hijongle a video chu muntina athang ahin, imu soh kei diu ahin. Hichea mi in hon, na, mi lou ho po, keiho lou ahi tia hung kilho go, ahilou vaile buffer zone hin kho khala, in kom lai tah a lou hung kibol go, hiche ho chu tua hichea press release ahin bol nau hi toh connect bol leu chun kitoh a kitoh u. I in kom lai tah a lou ahin bol got uva, buffer zone ahin kho kal uva, hiche ho chu kikap lih jongle ipi sei diu. Buffer zone ipi bola kikoi ham. Hiche teni kinah louna ding. Hiche ho chu khat le khat community kikah a kihetthemna aum louna dinga buffer zone kikoi. Hiche kho kala jong chu keiho lou ahi tia hung kilho teitei ho chu inop nop lou le hen ipi sei diu, buffer zone ahin kho kal jeh a thi hi tile kichai jeng chu la gal lai tah a. Hiche chu ahi, hijeh a chu ka nam mite ho. Tua hichea Meitei ho propaganda jat chom chom, Koubru, Thangjing, SP Road ti ho chu indigenous ahipoi, ahilou vaile illegal migrant, refugee ti ho hi, hiche ho hi Meitei ho a chu. Meitei ho hi chu asei. Hiche ho a kona hi Tangkhul hon jong tua hi neo khat khat ahin jah tau chu, chule Senapati lang hon neo khat khat ahin jah u ta chu. Ahivanga athuchang jeh u hi hoitah a sim uvin lang, apao kam hi hoitah a ngaito leu chun Meitei hi chu asun hi. Hijeh a chu hiche ho hi tahsan ding ahipoi. Ahinla amahon kigotna anei jing uvin, igam hi i atile akikeh be thei dem. Injo le Kuki chaten, Kuki len hin mu leu, hichea hi iboi diu ahi, igam u hi neo behseh ahi, ti pa hi alunggel uva kikoi u ta chu, amu hi ta chu, hijeh a chu igam u hi i atile akikeh be thei dem. Kangpokpi ho bang, Churachandpur ho bang chu alangkhat a gave leu chun, Lamka sung tile hen, Lamka bazar chan gei khu gave leu chun, phaicham chu o. Hiche ho jong khu keiho ahi ti claim abol u hi chu. Ahile, Kangpokpi lang jong chu gave leu chun, thinglhang um behseh lou chu khopi sese khu. Hiche ho jong keiho a ahi. Hiche khu claim abol u chu. Nasatah a hiche ho lah ding, eiho hi ka gam ahi iti jongle, thinglhang bou a um ding ti hi tohgon anei u ahi. Hiche jeh a chu, hiche tobang thusoh ahung kibol tengle, ha thethang pou tin, chule adih, adihlou pa hi. Hiche hi, hichea kona hung pot ahi ti pa joh hi seidoh u hitin, itahdoh u jongle tahdoh u hitin na. Aban le injouva kiboina media a ahilou vaile kikaptona ho chu. Hiche ho chu social media a athengtah a sei dinga chu, eiho group ma chu Meitei ho aumpoi iti uva ahile koi thei uva ahi. Ahi khuti louva, eihon gophel ikapna ho, song isena ho chu, eiho le eiho chu kikap ngailou ahi. Eiho hi itiu ham, khat in thil khat ahin bol a, thing ahin choi meimei ahi jongle, nasatah a ho film shooting dan deuh a ho ana kikap lele a, asuhset ipi um am ahilou vaile, ngakhu langa ipi aboldoh am ti kikap talou. Khat pan ipi asuhset um am, ama hin ipi boldoh ding ham ti a ho. eiho lang bou kifocus u. Hiche ho khu media a ikap doh teng ule, video kap ho hihen, lim kap ho hijongle, mi phatlouna ding lang joh ho ikap diu ahi. Eiho lang ho ikikap ji lou diu ahi. Hijeh a chu tu chunga video ho bang chu ana ve leu chun Meitei ho news a hung kit tei ti chu. Ahung kit teng le na thuseina ho ahiloule, na mol choina ho, na gophel kapna ho hung thang vet ta. Hiche teng le chu ei kimo jeng chu. Eimo hi jongle ei imona thei media war chu hiche chu hi chu. Hijeh a chu ahithei ahile, video na kap uva, lim na kap teng le, nangho kikap da tau. Nangho le nangho na kikap nol kikap uvin lang ahi a, thethang da tau. Hiti chun bol tau. Ahuti louva ahile, tua hi mi kiman man in Moreh a khatvei a kiman pa jong chu imacha hilou chu, ahi chu village volunteer chu hina ve ta hijongle, a phone an check ule, thal toh i toh, akilahna dimsetna um phat na chu, amat u hi chu, hiche tobang tah ima chu, ichuh kha diu chu. Tu chunga jong media war in thil akijo ji thei louna hi ipi jeh ham tile, eiho le eiho ikikap jiu chu. Meitei ho hon akap teng ule ana ve leu chun, akap ho khun eiho lang bou bou kap in tin. Athusei ho jong khu ga ve leu chun, amahon hita an bol, aman hiti abol, keihon hitin kabol uve, keihon khutin kabol uve ti ho sei hi ve ta. Amahon hitin in bol uvin, amaho hitin apang uvin, hung uvin, hung uvin ti lang joh ho sei ve ta. Hiche tobanga ibol u ngai chu, mi umchan a jong hi kijil ngai chu. Ngol phat hitalou. Media kahi ahiloule, video kakap thei nai tia, eisetna ding seh seh kapdoh ho ahithei a le nga tau. Inam adam thei ding nadei ule chu hoi nga tau. Na ngah lou laiseuva, inam sung gentheina kipalna, media hihen ipi jongle kipalna ding ngen kiboldoh ahi chu. Hiche chu, hiche chungchang a iga sei thei uvin tin, hiche jong hi milong hon aso ahipoi. Hiche jong hi amaho lunggel a hung kon ahipoi. Meitei hon aso uva, Meitei hon thil hi ijakai hitin hung soh hen lang hile, amahon jong pan ahin lah theina ding, hiche ho ahin bol masat uva. Tu jingkah a thil, hiche ho tobang chu ahung soh thei chu. Tua hi hiche va amin poh ho tile hen, hiche kasei nom poi, na amin ho ahilou beh in kahi e tia sei ho ahiuvin. Hijeh a chu milong ho ti jeng u tin. Amaho jong ahung jao theina ding, amahon jong pohnatna anei theina diuva chu, hiche tobang abol louva, amahon action a ahin pohdoh u ahi. Hiche teng le chun khat ho jong hin eihin kithopi nante ti ho tobang lunggel nei a, min lungthim nei tah a natoh ahin. Hijeh a chu kanam mite ho ipil phat u ahitai ti hi kaseidoh nom in ahi. Aban le, agamsung uva hi, janhi a chu nasatah a police le Central Force ho kitho a hi search operation abolnauva thal tampi ana mandoh uve ti hi mu ahin. Hiche ho jong hi, henge mandoh nauvin ti hijongle, alangkhat a chu hichea ihet thei diu khat chu, athal u police station a kona thal alahdoh hi maimai hilou chu Meitei ho hin. Alahdoh mong mong e dimset chu. Ahivanga chu abul tila chu koimacha training neilouva, hiche thal ho hi apat uva, akap u hi chu. Hiche thal ho mangcha a Kuki chate abol u hi chu. Ahivanga tua hiche veleu chun, hiche lai lah a kisei ho hi ga veleu chun na, atam atam chu, athal chu 328 lang hi chu. Aban le hichea magazine jong hi atam atam chu. Ahivanga athal chang ho iga veleu chun, lhomcha khat chu thal chang aneilou phat uva mun khat a aset u le hiche chu aga mudoh kha u chu. Chule Arambai Tenggol ho atam lheh nai ti vang uva hi, amaho sanga athal hi tamjo chu. Tua hi eiho Kuki chate hi volunteer ijat ham khat ikigot ji vang uva hi, ami a kitam na, ami kitam jo, athal lhom jo chu. Amaho hi athal tam jo, ami lhom hi chu. A population a atam vang uva chu Arambai ho hi lhom u hi chu. Athal sanga lhom u katina hi chu. Aban le eiho chu ami sanga athal lhom jo chu. Manchah kinei lou chu. Amaisan jeh uva bou hi ibol ngam lou u hi a. Eiho toh, amaho jat kihen lang, amaho nei jat kinei le chun, matah a kichai mai thei ta chu. Hiche tobang chu ahin, hijeh a chu, hiche ho jong hi aman thei lou ho. Athal kichai ta, athal chang kichai ta. Hiche ho chu ahin chom khom uva. Hiche va chu amat doh uva, apeh doh u ahi bouvin. Man thei jong um behseh lou, ahilou le achang jong um talou. Hiche ho chu tu chunga Arambai leader khat amat jeh uva chu hiche hi propaganda ahin bol kit u hi chu, hiche ho jong hi lungthim neitah a thil ho jouse plan abol u chu khatpa hung kilhadoh theina ding ahilou vai le keihon hiti hin tin kabol uvin thal hijat hijat kimandoh ahitai ti amatdoh u chu ijat ham 6000 val chu la. 6000 lah a, 300 chu ga ladoh le chun imacha hi nailou. Hiche chu chu. Thal ijat ham khat aum nalai. Hichea 328 i vet u jongle he ka chu iti jing u chu. Tam kisa chu ache ve leu chun na. Dimset jing. Ahile 6000 hung kigol tale ijat ahi tadem. Tua 328 bon hijat pi apha ahile, 6000 hung kigol ding kiti chu ground in jong akat lou maithei chu, hichu tabanga kigol hen lang ile, ground lentah football ground in jong akat lou maithei. Hijat chu aguhdoh u, hijat chu tua hi aman nalai u hi ti pa hi isuhmil lou diu ahi. Hichu ho chu Kuki chate chunga action lahna ding, Kuki chate thana dinga hi Meitei hon tuni chan geiya akisel tup nalai u ahi ti pa hi isuhmil lou diu, ka nam mite ho ingol lou diu ahi. Eiho thal khat imu le ingolpi uva ijampi lele thu uva. Hiche ho chu ibol lou diu ahi. Hoitah a pankhom phat ahin, kivaihop dan hi isem tup u angai. Anom nom in press release bol jing jong hi bol dau te, inam lhahsapna ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Tua hi i project chungchang u hin sei utin. Mi tampin hiche project hi hin sei teng ule, hiche jong hi nasei nasei jengin tulai ipi nabolna ham ti jong hi i um uvin. I nampin dinkhom ding kidei ta. I nampi suhhat ding kidei. Hijeh a chu hiche project hi kinei ahin. Chule tuni hi achaini ahitan, tua ihin update ban uva hi khatvei ihin update diu ahi. Ajeh chu 12, tuni lha, tujan, pung 12 chan khu kihong ding ahi. Hiche jou teng le hin khatvei tunia iphon bang u, ihung phon jou teng ule, hiche hi avela hung kisei talou ding ahin, hijeh a chu ka nam mite ho nahet them nau kahin thum in ahi. Hiche ho ivet da lou diu ahi. Tunia hichea amin chung ho hin hiche video bou hi angah u ahi. Hijeh a chu nangin jong navet da chu sum hin toh le chun hiche itih tah le ahin seidoh ong ti pa ho nangah lel ding ahi. Hijeh a chu ka nam mite ho, thil ijakai hi ei lungdei jinga hithei lou ahi. I nampi kilungtohna democracy country khat ahi dungjuia chu khat a jong bol ding, khat a jong bol ding, khat thanopna jong bol ding, khat vetnom jong bol ding. Hichea chu ivetnom lou uva ahile, hiche chan chu news in sei ho chu ahitan, adang hi ima kisei be lou ding ahin, na out thei ahitai ti jong chu kaga sei nom in tin, ikin chat dan uva chu hichea hi mi 1000 beh in pan la le ti ahin, ahinla, abul langa chu ihung lhom lheh jeng uvin. 200 jong kilhing lou ding hitam ti laiya, 300 ihung val jen tauvin. Hichea hi 1000 ilhin lou uva ahile, 500 beh, 400 beh lhing kou te ti ahi, pan ahung kila kit nen ahile, 300 lang ihung lhing uvin, kipa um lheh jengin tunia, hichea pan hinla, 1 a kona 329 chan geiya, pan hinla ho, nachung cheh uvin, Pathen in phatthei naboh uvin tin, ken jong kipah thu kahin sei e ti hi, tunia avela kahin sei hin tin, akhatna a hi ahile, Ngulthang Singson ahin, anina a hi Thangkholun Haokip ahin, athumna a hi Boipu Kipgen, abana hi, Seilal, ex KSO President Kerala ahin, aman jong pan ahin la in, Lunkholal Touthang ahin, Lianminhao Singsit, aban le D Seiminlen Haokip, aban le hiche amin ahin pe lou jeh a chu, amin ana kijih lou ahin, aban le, Chungminthang ahin, H Phaltol ahin, abana Thangminlal Haokip ahin, Lethao Haokip ahin, Jamkithang ahin, aban kitna hi Thangkhohen Kipgen ahin, Seichon, Sitlhou ahin, P Kamsimlen Vaiphei ahin, aban le Mangboi Lhouvum ahin, Liminlen Baite ahin, Thangkholun Haokip ahin, aban le Seikholet Mate ahin, Thonggoulen Baite ahin, aban kitna hi Palbung, Patbung Haosapu, Tongkhopao Kipgen ahin, aban kitna hi Chibia Chongloi ahin, Thangjang Haokip. Aban le Jama Khongsai, Jama Khongsai hi athum veina ahitai. Ama jong hi igam inam, niseh a thusoh ho ahin ngai a, igam inam dinmun hi avetna ahile, apohnat behseh a. Kipangkhom thei teitei, nang inampi hat teitei le ti ahi. Avel avel a hi tam hit jongle, avel avel a hi ta chu hung pang, hung pang jing a. Tua thum vei ahung panna ahi. Nasatah a ama jong hin, hijat beh hi sulhing inge ti ahi tohgon nei a, hung pang pang jing ahi ti jong hi iga seidoh u hintin, haosa hon jong panna hin lah sau sau jiuvin, avelin haosa ho le pastor ho, houlhacha ho chunga, avelin kipah thu iga sei u ahin, adang ho vang hin, inam sunga kineppi tahtah adang ho vang hin, pan ala nai pouve. Tuni chan geiya alimdoh nai pouve ti ahin. Ihol momo u ahin, tunia hiche i project uva jong hi MLA ho le SOO ho hi kihol mo nalai ti pa hi, mipin iga het diuva kaga sei ahin. Tua hichea pan hin la la ahi. Asang pen, ahin tamtoh pen, man of the match iti jiu chu, ga ve leu hen. Tongkhopao Kipgen Haosapu hi, ama hi ahin tamtoh pen ahiuvin, 3000 ahin toh uvin ahi. Ama chunga jong kipah uvin, Pathen in ale sanga tamjo hin pekit tahen ti jong hi iga sei u hintin, aban le hiche lang side na hung kitah ho vang hi, ken avel avel a kipah thu kasei in, chule kangaisan mama ho ahiuvin. Amaho hi a history akidong in, itobang mi hiu ham, hoilai a um u ham, hiti khati, hiche ho chu, amaho phalna bei a chu kiseidoh theilou ahi jeh a, akiseidoh lou thu ahin, ahinla, tunia hichea pan hin la ho hi, amaho thusim, amahon inam igam a dinga apohnatna ho jong hi ahing akom ho kidohna a, athusim u akihet dan a hi, nasatah a Kuki pona mong mong, Kuki dinpi ngam mong mong ho ahiuve ti pa hi, tunia kanam mite hon ihet diuva jong kahin seidoh kit hintin, hiche i project u hi pankhom hatna ti ahin, hiche hi tuni lha 12 chan gei, tujan 12 chan gei hi kihong ding ahin. Koitobang hiche kah a chu panna neinom ahiloule, ana pang nailou, kei jong kana pan nailou chu ana kikhah go hitam tia ipan nom uva ahile, hiche vai detail ho akikoi in, hiche dungjuia chu ihung pan ihin lah jing thei u ahin, ahinla hiche pankhom hatna kiti i project u hi khatvei bou update ahung kibol le hiche chu achaina ding hiding ahitai ti chu achaina a iga sei thei u hintin, ihet them soh kei diu tahsan in, tunia US le UK in jong Israel nasatah a kithopina dinga hi tohgon anei jing uve ti pa chu, Israel le Iran kidouna chungchanga update ihin bol thei ho chu hiche chan chu hintin, tuni Kuki News ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.